Ku si bo mente no ta salú sufisiente, bo ta kuminsá yena bo nesesidatnan ku desishon robes. Dus bo ta mira mas tantu por ta depreshon ku ta bai ku uso di supstansia, ansiedat ku ta bai ku por ta trastorno di personalidat. Kansá, mi ta sinti mi tristu. No konfundí tristesa ku rabiamentu, pasobra nos a lanta den un kultura tambe ora e ta tristu. Ke a pasa bo? Mi ta rabiá. Sí. Mi ta rabiá, bo ta tristo bo ta. Korekto. The Journey Podcast is presented by Reverend Curtis Maris. Mi ke yama bo bon bini den nos episode di The Journey ku un topiko un bia mas asina interesante. Laga mi introdusié di e manera aki. Tin bia e ta bon pa bo sa ku e ta oke. Ku bo no ta sinti bo ok. Nos ta laga e djisinan, pa asina ora ku nos drenta mas den e kombersashon bo ta bai komprondé dikon e frase aki ta asina asina importante i relevante den e bida diario di tur pero tur hende.